Ano nata? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Nom! Kumusta na kita? Abante ang krus. Magatugang ini po si Mardela Dayliba salit sa napiratihan hanggang alauna po kita. Para po sa mga istorya, digdi po sa Escaramuza. Maski ano sana. Basta pagkakaon, magurugas kita. Laro sa technical, Chief Ramir Tanay ang kasabay ita. O ano pa? Napili na po ang bagong Deputy Secretary sa katauhan mga tugang ni Senador Edgardo Angara. Edgardo. Senador Sani Angara. Yan. Ini po mga tugang, inanunsyo na si Senador Sani Angara ang bagong Secretary kan Department of Education. Sa pagikan sa rong Facebook page, sinabi kang Presidential Communications Office na i-appoint na si Angara bilang Deputy Secretary kasalida ka nag-resign na si Vice President Sara Duterte. Yan po tabi hindi kasabay kayo ni mga tugang nagpasalamat naman si Senador Angara sa tiwala sa iyan ni Presidente Bongbong Marcos. Sabi ni Angara, pasalamatan niyang bulahos si Senador si Presidente Bongbong Marcos matapos siyang i-designar bilang bagong Secretary kan Department of Education o DepEd kasalida ni Vice President Sara Duterte. And ang sabi niya, komitido siya na magtrabaho sa mga gabos na sektor kan sa syudad kay iba na ang mga predecessors, Vice President Sara Duterte, asin tanganing masiguro na ang mga kaakian na Pilipino may access sa quality education. And pigmamaut niya na magkaigwasinda nin marahay na akomplishmento. Nakatalaan man na salida ng Angara si Duterte na matatapos ang termino bilang DepEd Chief sa Hulyo 18 Hulyo 19 sarong aldaw bago ang ikatulong State of the Nation Address ni Marcos. Yan. So ang sabi mga tugang ng Angara, education is the cornerstone of our nation's future and it is through collective effort that we can address the challenges and seize the opportunities of ahead, and I am eager to collaborate with President Marcos and the entire administration in serving our students, supporting our teachers, and enhancing the overall quality of education in our country. Thank you once again to the President Marcos for the opportunity. Together with the dedication of all stakeholders, we will strive to create a brighter future for our nation through education, sabi pa po ni Angara. Finish na. May bago na pong Defense Secretary, si Secretary Angara. Sumatukaw ini pag tapos ka paglusad mga tugang ni Vice President Sara Duterte na nag-resign po mga tugang sa pwesto kan June 19. Okay? So may 1 month sinda di July 19 malusad po ini saka man makasumir mga tugang sa pwesto formally. Ini po mga tugang na si Senador Sani Angara. Kasuhapon mga tugang nababanggit ni Senador Angara na ay paman ngaya sabi ko na ngayon na dapat ngaya maging maray ang kalidad kan edukasyon kan Pilipinas pagkatapos ngaya makumpleto ang mga resources o pangangaipo mga tugang sa edukasyon. So yun ang mga nahiling kaya nahiling niya na mga primerong dapat na giribon. Sabi ko nga ni mga tugang kadakol na mga classrooms pa ang kaipuan
Pagkatapos kadakol na classroom na mga dapat repiron, dapat na may sayos na. Okay? So yan ang nagkakapira po. Pagkatapos syempre, natural, ini po na ano yan, pag-hire nin mga non-teaching personnel. Na iyon matrabaho ko mga clerical works ko mga maestra. Nganing ang maestra o ang maestro, pag hinire kan DepEd, ang trabaho sa naninda talaga magturo. So ibang mga pigigiribo ninda na administrative works, clerical works, itao na po yan mga tugang sa non-teaching personnel. Taigwa ng itinalagaan na budget at DBM kayan na pwede na mag-hire ang DepEd nin mga ano yan, mga non-teaching personnels na ididestino mga tugang duman sa mga ano yan, mga opisina. Na ngani na sa mga maestra, imbis na yun magtrabaho kay itong mga clerical works, ang trumabako mga tugang so mga non-teaching personnels na. And then ining mga teaching personnel, sinda talaga mga tugang dapat na magturo. Tangani pong mas dako lang maakudan ng mga kakian. Ayos na. Di ba? So abangan ta na lang ang mga magiging programa, mga tugang ni Senador Angara bilang bagong DepEd Secretary. Yan. And yan po mga tugang, sigurado mamaya na hapon sa mga bareta hanggang sa aga, mabaha po yanin mga iba-ibang mga reaksyon. Ang iba suporta, ang iba laban. Di ba? Abangan ta lang po yan. At saka iba mga kahagadaan, mga tugang para po sa quality education, para ko lang sa mga teachers. Yan. So ibang mga teachers, sabi nga ni, suportado mga tugang si Angara kay ito pa man. Kan magluwas sa pangaran, suportado lang ang mga teachers, mga tugang si Angara. Nailing din nila kung paano trumabaho. Okay? So yan, ang mga primero niya itong pong impormasyones na nakalap mo niyan pong pagkaud ta, piga-abang-abangan man talaga yang kang gabos. Hisenado ngayang mamayo. May mga ano nga niya, dapat nga talaga edukador, dapat nga talaga aram. So iba nga ni, ang mga ano, dapat nga teacher man. Dapat nga teacher man ang maging secretary kan DepEd. Okay, ito baga si Maring Leonor, yung dating DepEd secretary, maestra ito. Professor, di ba? Ang gaypon sa naman kan talaga makuha kung ano pang tama sa to. Anong tamang mga programa para ang mga kaakian ta mga tugang makano di kimaray asin maging competitive maski sa ibang mga nasyones, lalong-lalo na dumampo sa ano yan, pagiging creative thinker. Diba? Tangani ngayon na maging ariglado kita. Tadyan ngayon nagkupo ng gabos-gabos. Diba? Okay? O yan. Ang mga ano yan, nagluwas po ngunyan na pagkaudto na bareta. Press ko yan. Marlos, pasanayan dyan sa TV Patrol, sa GMA, asin sa iba pa po na mga ano yan, mga channels ning bareta na inot na po nung nadang ugli sa Escaramuza. Ulit na lang yan mamaya mga tugang duman po sa ano yan, bareta alas 5. Tangani po na maintindihan ng kanggabos. Alright? O yan, ang mga impormasyones po na sabi nga ni padagos po na ano yan, pigbabantayan. And then, siyempre, pigabangan po yung SONA. Actually, sangon yan, so iba't ibang mga departamento nagkukondukta na ng pre-SONA. Kasudma, ang nainot na naisa lang yung pong Department of Migrant Workers. Kaya si Secretary Hans Leo Kakdak, padagos na pong nagpaabot kan sa indang mga naginibuan na sin magigibuhong pa. Bilang pre-SONA. Sa raw sa nagmarka duman, mga tugang, ito po na sa iyang programa, mga tugang na mga OFW na professional na gusto na daang mag-go for good, mga tugang sa Pilipinas, mag-uli na, ang sabi, tatawan mga tugang nin mga trabaho. Kunyari, tatawan na rin trabaho Ang trabaho pati, mga tugang, may kinaraman sa sendaman na profesyon. Pwede daw magturo. Ayun, sensor sa ibang klase man ng mga trabaho man ang sendaman nila tao man. Pero ito ang assurance, mga tugang na pag sila nag-uruli,
ining mga professionals may mga ayuda na asin asistensya na itatao mga tugang ini po na ano yan, ining sa tuyang gobyerno. Partikular po, iyan ang intervention kan Department of Migrant Workers. Asin kan iba pong mga tugang nindang mga tugang nindang mga ahensya. Tayo po yan mga tugang. Okay? Ang sabi, kang DMW sa indang report, mga tugang, sa mga nasa abroad na Pinoy professionals na gusto nang magbalik o mag for good na sa bansa, tatabangan na po. Tatawag trabaho. Di ba? Tatawag na po trabaho. Ang sabi mga tugang ni Secretary Kakdak, may ano yan, dakol na mga Pinay nurse doon sa Middle East at sa iba pang mga nasyones na nakapagtrabaho nanin 20 hanggang 30 taon at sin gusto na pong magbelta sa Pilipinas, pero may pagduwa-duwa dahil sa posibilidad na pag-abot niya na degree mag-standby sinda dahil makakuha ng trabaho. Yan. Ang sabi mga tugang, pwede daw na magturo sa mga nurse dahil kulang ang medical schools nin professors na nursing o kaya professor sa nursing o kaya magtrabaho sa mga lokal na ospital. O yun ang assurance sa mga araluyo na duman sa abroad gusto na mag-ruli for good. O yun na po yan, may trabaho. Okay. So pigtatrabaho nindaan ano yan, iba pang profesyon. Halimbawa ngayon so mga health sector, pwedeng mga nurses na gusto nang maguli, and then ang sabi pa mga tugang, talagang tututukan hindi inita ngani na dahil yung magpara-abroad ng Pinoy. Di ba? Yan po tabi may mga existing programa ang gobyerno para po sa mga OFW na professional teachers kung saan pagbelta sa mga digdi po sa Pilipinas pwedeng mag for good na ay tatawan po ng oportunidad na makapagturo sa mga pampublikong eskwelahan. Ayan ayos mo na ayan po yan ang mga programa kang DMW. Hindi kung sisaingon yan ang kunyan. Sisaingon yan ang ano yan. Sisayan ano ni nag-aantabay sa to. Ay si kunyan si Partner King Rinaldo nag-aantabay. Si Ringman mga tugang si Joel Barameda dahil patabi parte nakabalik ang cellphone ko. Nakaka-chat lang ako nakakabukas ako digdi kang messenger ko digdi sa computer na ini sa booth. Pero pag duman sa newsroom kaya kunyang kita kunyang pa pikatot kunyang pa kulang pa yan. Okay, sabi ni Joel, bation man nga si Sir Noel Bismonte Buda, si Sir Edgardo Barameda maugmang pag-retire sa Zamora Memorial College. Iyo man ang gada di iyo man ang gada di okay, sige. Alright. Alright, duman po sa mga kababayan na to, mga tugang, oras na para kita po mag-rescue man magpuro paaram na ligdi po sa programa. Log bang kita kan tatong tulak. Okay, sa indo ka boss, salamat po maray. Thank you for keeping me company. God bless the Philippines. Habagan po si Pare Boots sa tuya pong programa o sa programa niya na Marahay na Hapon. Tawad lang po yan pagkatapos kan news break. Bye-bye. Kung makulugan pa yo kung Greg, may work